Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ră pơdah brơi kơ ană plơi pla ta thâo. Tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh ră anai lĕ ƀing čar tač rơngiao, ƀing tơpul bruă mă bruă gah ƀôn hơkŭm, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Kiăng nao pơdah laih dơ̆ng mơthưr kơ mơ̆ng kơnuk kơna čar Mi, hrơi rơma anai ñu nao dêh. Nao pơdah kơ bruă ƀing dŏ tơlơi kơnap dŏ čih Thái Lan, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing kơ Yuan dŏ kơpĭ kơpet dŏ mă krư̆ Êjip, lĕ ih pum ƀu djă. Lu pum kăn dơ̆ng kơ tơlơi arăng kiăng kơnuk kơna Việt Nam thực hiện kơ bruă ñu iâu ƀuăn grơ̆ng hăng tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm ñu iâu ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh tui mă mơ̆ng ngày 28 tháng 6 vừa qua. Kơ dram gơnam ƀing kơnuk kơna Yuan lĕ ƀing pô sầu riêng. Ƀing arăng ƀu tŭ jum dơ̆ng tah. Yua kơ bruă ñu lĕ, ta ƀuh dram gơnam kơ ñu. Ñu hmâo mŭt tơma hăng Trung Quốc. Lĕ Trung Quốc mă yan mác kơ ñu, tep mă dram gơnam Việt Nam, lĕ tep yan mác Trung Quốc mơ̆n. Pia anai sĭ čar rơngiao. Anŭn hơnai lĕ čar Mi pơčưh hĭ ƀing pô troh ñu. Mơ̆ng anai ka ƀu đăp, ka ƀu thâo, wơ̆t mơ̆ng tơlơi prăk anai. Arăng ƀu mŭt giao dịch kơ ñu ôh. Anŭn tơlơi hmâo sa tơlơi yôm hăng tơlơi ană ƀôn sang ta čang rơmang. Laih dơ̆ng mơ̆ng thŭn anai mơ̆n, blan anai mơ̆ng blan pơ anăp, blan 11 anai. Hmâo tơlơi dua boh đảng Cộng hòa hăng Dân chủ, kơ Joe Biden hăng Tổng thống Donald Trump. Kơ tơlơi ruah khua anai tui ta ƀuh lĕ lĕ. Tui hăng Trump ñu ƀuăn grơ̆ng tơdah ñu đĭ. Tơm ƀing mŭt tơma čar ñu, ƀu hmâo hrăm ar ôh, tui ñu trục xuất đuaĭ abih. Laih dơ̆ng čar ƀơi hmâo kơ kơnap mơ̆ng thŭn anai mơ̆n ñu lĕ či pơkra. Čar anŭn ñu khŏm klĕ čar ñu anŭn. Hmâo Yuan ƀu hmâo tin buồn hay tin vui. Tin vui lĕ ñu ƀuăn grơ̆ng či pơkra, tin buồn găt ƀing mơnuih dŏ čar Mi laih. Ƀing ƀu hmâo hrăm ar anai. Ñu trục xuất ñu yua ƀu hmâo thẻ xanh anŭn. Tui hơnai krah mă 9.000 người dŏ anih ñu yua mơnuih Mexico. Ñu yua chuẩn bị, ñu yua prăp met trục xuất về nước, yua tơdŏ čar Mi ƀu hmâo hrăm ar ôh, ñu yua bất hợp pháp. Ƀing mă bruă. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh ră anai tơlơi anai wơ̆t ană ƀôn sang ta. Hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp tơdah Tổng thống Donald Trump ƀôdah Joe Biden anai. Tui dua boh khua anai gơ̆t quyền lợi kơ ană ƀôn sang ta. Ñu đĭ tah đảng Cộng hòa đĭ, ƀôdah Dân chủ trŭn. Tui ih sem pơmĭn lăng. Ih ƀuh ih čang, wơ̆t ană ƀôn sang. Anai Ơi Adai pơyang ƀing ta lĕ anŭn anai kơ abih bang met wa pơm tuan. Lĕ ƀơi čar Mi, wơ̆t ƀơi čar lăn tơdih, tơlơi tlih rơngot hning. Wơ̆t čar Thái Lan anai čang hmâo tơlơi čang rơmang tơlơi pơtaih. Wơ̆t dua tlâo dơ̆ng ƀing dơ̆ng tơdơi đa ñu ka hmâo hrăm ar. Hmâo ƀat, ka hmâo ƀat anŭn ñu hmâo mơ̆ tơlơi rơngot. Ñu čang Ơi Adai djru ñu wơ̆t lĕ UN hmâo hrăm ar ƀat. Ta lăng đa dơ̆ng tơdơi ta ñu hmâo ƀat anŭn dŏ ƀơi lŏn ala Thái anai. Lu anih anŏ đuaĭ mơ̆ng anai đuaĭ mơ̆ng anŭn rơngot mơ̆n. Tui ta ƀuh hŏ. Yua kơ ta lĕ, mơnuih pô lŏn ala, đuaĭ lŏn ala, arăng đuaĭ čih kơdăp anai, jing tơlơi thâo yơh, ta soh yơh, tơlơi phiăn, tơlơi juăt arăng. Yuan lĕ ñu bất hợp pháp ñu lĕ, ta lĕ thâo yơh, soh yơh, tơlơi phiăn, tơlơi juăt anŭn. Samơ̆ ta đuaĭ hrăm anai anŭn jing ƀu dơ̆ng tơdơi ta anŭn đa ka hmâo ƀat anŭn ñu dŏ pơ anai ƀu hmâo hrăm ar anŭn ñu hmâo mơ̆ anŭn tơlơi rơngot hning. Tơlơi čang rơmang đa ñu dŏ đa thŭn, hơn thŭn yơh đa. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, lĕ bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn ta. Hmâo tơlơi pơmĭn, lĕ anŭn hmâo tơlơi črông sai, tơlơi pơmĭn. Čang kơ arăng djru brơi tơlơi đa hrăm ar, wơ̆t kơ dơ̆ng tơdơi anŭn tơnap tap. Djru tơlơi tlih yơh. Dua tlâo anai kâo ƀuh tui hăng yơh anŭn, tơ tổng thống anŭn lĕ bruă pơ anăp anŭn. Yua dah Ơi Adai mơkra pơ anăp anŭn ta abih bang bruă ta ƀu thâo ƀuăn lŏ, ta ƀu thâo anŭn lĕ ôh. Abih bang bruă anŭn Ơi Adai ñu tơp tơm bruă anŭn tơlơi ƀing tơlơi kơnâo kơnăk anŭn, ƀing tông tao anŭn. Tơm tui ta hmư̆ anŭn lĕ, yua tơlơi tổng thống Trump lĕ ñu lĕ anŭn. Tơdah ñu đĭ anŭn ñu lĕ hmâo tơlơi ƀing hlơi anŭn ƀu hmâo hrăm ar ñu pơwĭt lŏn ala ñu. Lĕ anŭn lĕ lŏn ala keh ñu hmâo tơlơi rơngiă ñu nao pơmkra. Ƀơi anŭn lĕ anŭn lĕ tơlơi čang rơmang anŭn ƀôn sang ta, yua tơlơi tlih tơlơi čang rơmang čang. Čang rơmang anŭn tơlơi. Ta mơnuih ƀôn sang ta rin dơ̆ng, tơnap dơ̆ng, arăng mă krư̆ dơ̆ng, lŏn ala dơ̆ng, arăng mă dơ̆ng. Đa đuaĭ mơ̆ng anai, đa đuaĭ pơ adih, đa đuaĭ pơ čư̆, đa đuaĭ plơi pla adih anŭn. Tơm lĕ anai dơ̆ng plơi pla ta anŭn, tơlơi lĕ, tơlơi rơngiă anŭn tơmâo, tơlơi lŏn ala adih. Yuan ñu mă tơlơi rơngiă mă tơ mă abih ƀing đăk čreh pĕ ta ñu. Brơi đaŏ abih miền Nam Việt Nam đaŏ, đaŏ đa ñu lĕ đaŏ lĕ anai đaŏ lĕ anŭn ñu tiăp tơm abih črông gơm lĕ. Jing tơlơi lơnge anŭn tơmâo ñu pơhiăp ƀlŏr Yuan. Mơ̆ng đưm laih kâo ƀuh ñu ƀlŏr, ñu laĭ anai, tự do tôn giáo ñu laĭ, ñu mơthưr ƀu mă mă anŭn anai dih anŭn. Ƀing ñu mă tiap tơm abih ană plơi pla ƀôn sang, đơ ƀing dŏ kơdăp ñu mă, mă krư̆, mă čăm, mă ƀing. Dŏ mă, ngă lŏm ta yơh. Yơh ta laĭ yơh pơ kơtring mơi anŭn jing sa čô met đa wa đa djŏp tơi anŭn. Anai jơnum ƀu hmâo tơ̆ng ôh, či ƀuh sang nao čô, pơhmư̆ mă čô. Anŭn yơh dŏ mă hĭ anai, tơlơi čang lĕ jơnum gŏp tơ̆ng tơmâo ta. Tơm anŭn tơlơi đaŏ lĕ lĕ gah ñu brơi anŭn, ñu lĕ nao anai, nao anai kơ mơi brơi anŭn. Đa yơh ƀôn hiu ôn ñu lĕ lu lĕ kơ jơ̆ng tơi ƀu gah tring anŭn ñu lĕ nao lĕ anŭn anai kơ hŏ arăng brơi hŏ lĕ anŭn. Mă sơi kơ brơi, arăng brơi anŭn ƀu nao anŭn dŏ hơtăm dŏ đĭ anai ngă đaŏ Đêga. Kơ ta anăk Đêga lĕ ƀôn sang jơ̆ng tơi. Đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka hmâo Yuan trŭn ta đaŏ đôč lĕ. Tơ Yuan trŭn anai lĕ đaŏ anai anŭn, kơ ñu nao tiap tơm abih anŭn, ñu pơtơhual abih, ñu tiap lĕ kơ tơdah arăng trŭn tơña, tơdah arăng ôr tơña răm tam tăn bruă anŭn. Jing ñu lĕ ƀing anŭn dŏ tui abih ñu lĕ, mŭt, arăng kĕ kĕt abih ñu lĕ, jing tơmâo anŭn mă bruă čang ƀu khĭn kơ ƀuh dơ̆ng ƀă hĭ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơdah mă bruă anai anŭn ƀing akŏ lŏn ala anai, ƀing dlông rŏng lŏn ala anai, ƀing djă kơđi lŏn ala lŏn čar anai ñu thâo. Thâo yơh yua kơ anŭn tơlơi Yuan anŭn djai čar ƀlŏr. Tiap tơm ƀôn sang ta dơ̆ng mơ̆n. Tơdah dơ̆ng, tơdah lĕ tơlơi anŭn ñu mă ƀôn sang dơ̆ng mơ̆n. Dŏ dơ̆ng brơi ƀơi anăp dih. Pơkơdơ̆ng wĭt brơi. Tơm tơlơi anai ta ƀuh rơngot kơ ƀôn sang yơh. Tơdah lĕ arăng kat hĭ hăng hŏn huă anŭn, hăng huă anŭn ƀôn sang mơ̆t lĕ. Trơm kơnăm, trơm kơnăm anŭn, anŭn lĕ. Tơlơi ngă ƀuh mơtai ƀơi đih anai. Tơlơi ngă ƀuh čroh ƀơi đih anai. Tơm ƀôn sang tơdah thâo hluh anŭn. Plah ƀuh ƀơ̆ng tơlơi jơ̆ng tơm ƀôn sang. Lĕ anŭn plah mơti kơtar ta mă ƀơ̆ng mă yua bĕ. Tơlơi ngă hăng tơlơi hăng phơn anai, ngă hăng tơ jrao anai, ngă hăng anŭn thiu anai wai anŭn Yuan. Yuan tĕng mă, tĕng mă tơlơi anai jing ƀôn sang ta. Anŭn yơh. Yuan anai ñu lĕ. Ñu mă 10.000, anŭn 20.000 ñu tĕng. Mă 100 tĕng 200, 1 triệu tĕng 2 triệu. Wơ̆t ta ngă đa, jơ̆ng tơi ta đa ñu, đa plôm jih, đa lu đeh e, đa bru hĭ plôm. Kơtar anŭn đa mă phơn kơ, thâo jing. Pla anŭn čăt kơtar. Čang mă ƀuh mơ̆ rai anai anŭn brih jrao, tlă phơn kơ anŭn mă ƀuh anŭn. Čang kơ lŏn tia em mơnŏ yă đưm lŏn ta pla čik čoh mơ̆n pla mă pơlngah ƀuh tar ta mơ̆n anŭn. Ƀuh ƀơi. Rai ƀiă yă tơ mơ̆ rai Yuan nao anai mơ̆ rai lŏn. Ê lăng ñu ček hĭ phơn anai ngă kơ lŏn ta lĕ. Ñu ček hơbŭ tơ, mơ̆ tơ ñu ček hơbŭ tơ hơbŭ anŭn. Ñu lŏn ƀâo hĭ phơn anŭn, tơ thun tơ ê ček ê pla soh tơ ñu. Mơsăm pơčah, mơsăm pơčah tơ ta, phơ đing ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh, tơlơi abih bang mơnuih mơnam ta ăn sĕ mơ̆n. Ta dŏ đưm đă ră hlâo ê thâo ƀơ̆ng huă sai soh, sŏng mă hăng trong čê ta ƀơ̆ng ngon mơ̆n, ñăm mơ̆n. Tơlơi rai Yuan anai lĕ ƀơ̆ng hĭ mơnơ̆ng ăt sĕ mơ̆n, hăng jrao gun soh. Ngăn abih dêh. Ană mơnuih mơnam tơ hĭ anai ăt sĕ mơ̆n. Năm pe suang ñun ñan hyu lum ta hơdră lŏn ala, ƀơi lŏn ala dih yơh. Tơlơi anai ngă. Đa lĕ anai, đa lĕ. Mơi dŏ pơ anai anai jing thâo mơ̆ bruă mă ôh, anai ngă bruă ƀơi čư̆ anai, ñu scan mă hĭ. Nao đĭ dih ƀơi lŏn ñu thâo mă hĭ. Jing thâo ƀuh lŏn nao ôh, năm pe yơh. Ĕp ƀuh lĕ ngă anŭn. Yuan yơh ngă jing tơ ƀôn sang. Năm pe anai ngă lĕ. Pe ruă wơr bĭt yơh, wơr bĭt anai ngă, ƀơi bĭt pa ten anai ñu krah mlam thâo tiah mă soi đah. Klai anai ngă bruă mơ̆ soi. Ta mơ̆ hyu ngă bruă kơ mơ̆ kar mơ̆ breh. Ta mơ̆n mơ̆ sah wa. Ta mơnah tơpai, đeh pet war hĭ wơ̆ng ti tơgŭ lăng anai ngă. Anŭn mă ƀơ̆ng. Ră anai kâo ƀuh mơ̆n kơ ƀôn sang ta. Čang kơ thâo hyu mă bruă hrơi 10.000, 20.000. Čang ƀu mơ̆ anŭn ta mơ̆ hyu ngă mă mơdê ta, phung pla mơdê tar ta. Đăm nao hăng Yuan dơ̆ng, đăm čih hăng Yuan, Yuan nao pơrai ta jing tơ ƀôn sang. Yuan nao ƀlŏr ta, ñu lĕ tơlơi đaŏ anai lĕ dih, Yuan lĕ pơdjai ta lah. Tơ pơđar ră hlâo ti ăt sĕ mơ̆n, Jrai ta lĕ anai kơ Jrai ta. Buh kông hŏ, Jrai hŏ, ao Jrai buh kông hŏ. Yuan nao buh kông tơm Yuan lah. Ƀu anai hĭ anai tơ anai lĕ. Anŭn đưm đă ră hlâo ta đaŏ, ka mơ̆ sa čô Yuan trŭn lŏn ala ta dih yơh. Ƀu hĭ anai tơ̆ng lĕ ngă lĕ đaŏ mơ̆ tơlơi mơtlaih. Yuan tơlơi đaŏ tơ̆ng Yuan mă hĭ Jrai tơ̆ng mŭt abih đing ñu anai mơ̆n. Ƀu đa đuaĭ ƀơi Thái Lan, đuaĭ Kampuchia ăt sĕ mơ̆n. Jrai ƀe ta đuaĭ. Đuaĭ ta đuaĭ đom ƀơi Thái đa, đom ƀơi Kampuchia đa. Yuan ñu đuaĭ mơ̆ Yuan. Yuan ñu tơ̆ng, ƀu lĕ lŏn lơnge lĕ mơak lĕ, ñu lĕ mơak lĕ lŏn ala. Lĕ đuaĭ tơ̆ng Yuan ñu, đuaĭ lĕ anŭn đa ñu nao truh ƀiă ñu hơi. Ê ƀuh yơh, tơlơi anai rơngot yơh ƀôn sang ta. Ê ƀu gah nao ñu čơkăn ƀiă yơh tơ mơdră ta ngă. Ê ƀuh ta mơñam ƀiă, ñu sĭ ƀiă ñu ƀu čơ. Jrai ta ngă anŭn mơñam lĕ ih, ñu sĭ lĕ ih mơ̆n ñu anai. Đưm hlâo ta ƀač kăp ngă win kăp win akô anŭn. Ta win mă ta pô, ngă mă ta pô. Hĭ anai sĭ kô, sĭ anŏ kap. Yuan či yơh. Ƀuh dơ̆ng tah, Jrai ta. Tơlơi kơnuih Jrai ta jing wơr bĭt abih yơh. Anai jing nao abih ƀơi Yuan anŭn jing kơnuih ta wơr bĭt yơh. Laih anŭn tơlơi pơhiăp ta ăt mơsĕ tơlơi pơhiăp. Đa anŭn yơh ta brơi nao lĕ ngŏk anai mê čem dơ̆ng lĕ. Ta ngŏk ta lĕ ta. Yuan kơ mơ̆t ƀơ̆t ngŏt kơ lĕ Yuan kơ. Ƀu dêh, tơlơi dêh ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Xe ta yơh, đi xe ta yơh. Ƀuh yơh. Anŭn lu ayŏng adơi ta ƀôn sang ta đa, hĭ anai ta wơr bĭt laih. Wơr bĭt laih. Đơ đơ yơh ta anai dŏ anai ta thâo. Anŭn yơh. Lĕ anăk neh ta, anăk mon ta, lĕ adơi ayŏng ta, lĕ mơ̆ mơnâo hĭ anai anŭn. Rai bĭt yơh. Đa lĕ kơ anŏ đa tơm tria, đa anŏ tơdiam hĭ anai, anăk neh ta hĭ anai, anai ƀuh ñu pia yơh čar anai, lĕ lu bĭt yơh. Lĕ lu bĭt yơh. Đa lĕ sĭ drơi jăn, đa lĕ yun suang, đa ñu kar kê, đa thuốc lắc. Thuốc lắc, đa ma túy, đa thuốc, lum ta yơh ñu lĕ. Đa ñu lĕ. Lum ta tơlơi. Ma túy đa, đa ñu ngă. Ma túy đa. Đa gơ̆ kiăng hưt kơ tlô thâo ta, thâo krăn mĭ, thâo krăn ama ta. Mĭ ama ta. Lĕ anŭn anăk neh dơ̆ng anŭn ngă ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ mĭ ama. Hĭ anai ngă sĭ mĭ ama ƀu hmâo prăk, blơi dih anŭn brơi sĭ lŏn. Mĭ ama ƀu sĭ lŏn anŭn rŏt tơkuai anai. Lah. Anai tơlơi anai răm rai abih ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơthơr anai kơ ayŏng adơi ta čang thâo răng. Laih anŭn thâo khăp tơdang ta, pap tơdang ta, lăng tơdang ta. Anai arăng khan dơ̆ng đa đah hlâo ayŏng adơi ƀôn sang yơh laih anai, thun ƀai rai pă, krua đuaĭ kơ tơlơi mơčah. Anŭn anŭn, krua đuaĭ kơ tơlơi mơčah. Yuan ta kơđŏng kơ ñu lah. Ta lah pơčŏk, pơčŏk kơ ta lah. Krua kơ đuaĭ kơ krua kơ đuaĭ. Krua čah čah ñu. Kơ krua tluh mơ̆ng kơ tơlơi anŭn ta pôp, pôp čŏk kơ ta, anai ngă tơlơi kơ mơčah soh. Anai ăt sem anai. Yuan anai dŏ pran anai, pơblang ta, pơčôt pơčao ta. Bĕ Yuan plăk kơ ñu, ñu bĕ ta pơčah bĕ. Bĕ rai bĕ. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơ̆ lĕ kơ brui kơ dră anai lĕ, lĕ kơ lŏn khan ayŏng adơi. Lĕ brơi anŭn đa kơ arăng khan anŭn lĕ lui kơ ta ƀơi. Čang ta thâo răng, čang ta thâo weh. Čang ta thâo khăp, čang ta lăng, čang ta. Tơlơi khăp, tơlơi pap ta mơ̆ yua mơ̆ng đưm đă đah hlâo thâo hmâo dơ̆ng lah, bĭt yơh, rai bĭt yơh. Tơlơi gum djru ta, tơlơi gum gôp ta, tơlơi ôn nŭ dji, gum phia, ta ƀuh ta rai dji yơh. Ñu dji tơlơi ôn tơlơi nŭ sĭ kơ hmâo. Hmâo prăk. Tơlơi pơsĭ anŭn, lĕ lô lĕ. Lô lĕ. Yơh, anŭn. Anai hăng tơlơi lô anai yơh, ta rai bĭt ayŏng adơi ta, luč bĭt met wa kơ mơtuan ta. Anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng thơ ri anai nao, djăp rai rim mông, pơčar mơ̆ng djăp tơlan anai. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla. Kơ mơ̆ng tơlơi yet lĕ anai, ta ƀuh sa tơlơi rơngot, ană plơi pla ta. Ră anai ta ƀuh lĕ Yuan ngă kơ ta, ngă kơnuih, ngă kơnung djuai, ngă ayŏng adơi plơi pla ta, ta ƀuh yua hơget lĕ, tơbiă mơ̆ng Yuan. Mơnŭ thâo sĭ mơ̆, đưm đă đah hlâo Yuan ka ƀu trŭn, lŏn ta ka ƀu hmâo rơngiă, tơlơi ta ka ƀu hmâo rai ôh. Ta hmâo tơlơi mơak. Hơdrơi mơnŭ ƀơ̆ng hơpô sang, hơdrơi apui ƀơ̆ng djăp kơnung. Ƀut ƀăt, ƀut ƀăt sang ta. Hơdrơi rơmô ƀơ̆ng pô plơi. Ƀu hmâo rơngiă lŏn luč prăk ôh. Hơnai kơ ƀuh tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta pơklih abih, tơpă năng ơi yă lui abih. Hmâo rơmô sĭ, hmâo apui sĭ, tơpă năng rơmô djai klin hă pơring prăk mơ̆. Pơring prăk mơ̆. Tơpă năng pơkŏl sang anŏ, đĭ dŏ sang anai, pơkŏl hia mă ră mơi mơ̆n. Lĕ tơpă tŭ ong mŏ anŭn đa, ayŏng adơi iâu gah, ayŏng adơi amĭ ama pơphun, khĭn nao ta. Khĭn nao ta. Yua hmâo hră, yua hmâo prăk. Rơnŭk đưm tŭ hmâo prăk tŭ ƀai hmâo arăng iâu, ô, ria ngui ƀuh săp apui nao yơh. Ñum thoải mái Yuan pia pơhiăp Yuan. Ta ñum tui lĕ kơ ñum ñăm ƀơ̆ng mơsĕ mơ̆. Pĕ pĕ sang ti mơsĕ, sang ti mơsĕ. Tơpă năng amĭ ama kơ nao pơhmua. Tơpă năng ƀuh čơnŏk mơnơ̆ng, tơpă lĕ ƀơi tring. Mơnơ̆ng lĕ anai, ô, pô dih, sang pô dih. Rơmô ñu djai. Ƀơ̆ng. Anai yơh lĕ ƀuh tơpă. Arăng blơi sel đôč yơh. Tui anŭn yơh tơlơi pơhrăm kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh tơlơi biă mơ̆ng Yuan trŭn. Yuan ngă kơ ta anŭn ta ñu pơkah phung. Ñu lĕ hơnai ta chia rẽ phá, chia rẽ đoàn kết, phá hoại chính sách. Pơ tơdah ta phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết, ai ñu tui tôm pơ ta. Tơdah ta ngă tui anŭn ñu đuaĭ glaĭ abih pơ Hà Nội ñu. Yua kơ tơlơi anai brư̆ hrơi brư̆, brư̆ hrơi brư̆ ñu tấn công mơ̆ng Hà Nội miền Bắc trŭn abih pơ anih lŏn čar ta pơngư tơlơi. Chính thức ñu chia rẽ ta, ñu phá hoại ta, ih ƀuh mơ̆. Anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia. Ñu chia rẽ ta met wa. Ih lăng pơñen ƀuh pơklă yơh. Ta đaŏ, ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi. Ta ngă hiam lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă, chống đối nhà nước. Pơ anai ñu đaŏ tơ ñu đuaĭ dŏ ñu. Ñu đuaĭ ñu đaŏ tơ mơ̆ ñu dŏ. Đuaĭ tơ mơ̆ kiăng lợi dụng ta. Tơlơi anŭn rơngot met wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi ră ruai kiăng kơ ih ƀuh ngăn glaĭ abih bang hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hrơi rơma anăp anai. Ƀing čar rơngiao dih nao mă bruă nao mơdah tŭm hră mơar. Tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang thâo tơlơi kơnăp tap tŭm hră mơar arăng pĭ pet tŭm dŏ sang krư̆. Tơlơi mơ̆ng anăp anai, laih lĕ pơ anăp dơ̆ng, ƀing nao ih, Washington DC nao ur krao. Kiăng iâu tơpul Yuan anai, ƀuăn krơ̆ng laih ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih ñu dŏ hăng ta 40 thŭn đôč, samơ̆ ră anai hmâo 48 thŭn laih. Anŭn ta sem lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi truh ană ƀôn sang. Mrô sa ta khŏm čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh, anăm hmư̆ kơ hiăp Yuan plư tơ ih ôh. Ră anai tơlơi tơnap tap, ră anai grăp plơi grăp anih, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Thái, lu anih mơkŏn, tơlơi rŭng răng. Bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng.